Ukraina walczy. 24 lutego w czwartek agresja wojsk Federacji Rosyjskiej de facto rozpoczęła wojnę tego kraju z Ukrainą. Pod pretekstem operacji specjalnej ochrony ludności rosyjskojęzycznej świeżo uznanych separatystycznych republik donbaskiej i ługańskiej rozpoczęła się inwazja przeciw państwu ukraińskiemu. W pierwszym dniu atak przeprowadzono z powietrza, ale i lądu. Rosyjskie siły wtargnęły na terytorium Ukrainy z prawie wszystkich stron. Nazywam się Marcin Nowak, jestem geografem, dziennikarzem, a ten kanał założyłem głównie dla mojej największej pasji, czyli map, geografii i tłumaczenia tego, jak funkcjonuje świat, zarówno przyrody, jak i człowieka. Nie jestem specjalistą od wojskowości i nie zamierzam nim być, ten film też o tym nie będzie. Nigdy jednak nie sądziłem, że będę nagrywać odcinek poświęcony geografii konfliktu zbrojnego i to w kraju sąsiednim. Niech pozostanie on dla kolejnych pokoleń jako zapis historyczny. Ten film. Kierunki inwazji, rola Białorusi. Jak tłumaczyłem w przygotowanym w styczniu odcinku o geografii Ukrainy, kraj ten jest obszarowo jednym z liderów Eurazji, dwukrotnie większym od Polski. Zaatakowanie go wymagało zgromadzenia ogromnych środków ludzkich w wielu punktach. W pierwszej fazie było to ponad 100 000 żołnierzy, których skierowano głównie z 3 stron. Omówmy je. Południowej, głównie z Półwyspu Krymskiego, która przekroczyła zarówno przesmyk perekopski koło Armiańska, jak i most w Czonharze. Innych możliwości i tak nie miała, bo Krym, Półwysep Krymski, oddzielony jest od lądu limanami i lagunami. Dwie armie skierowały się w 2 kierunkach. Jedna na Chersoń i zaporę w Nowej Kachowce, po to by zdobyć te strategicznie położone miasto nad Dolnym Dnieprem oraz kanał doprowadzający wodę na Półwysep Krymski. Odblokować go. Chersoń poddał się dopiero po 7 dniach. Druga armia uderzyła wzdłuż stepów azowskich na Melitopol, Berdiańsk i Mariupol, by osaczyć to niezłomne miasto od zachodu. W momencie, gdy nagrywam te słowa, miasto Mariupol walczy otoczone. Dlaczego Mariupol jest tak istotny? O tym za chwilę. Drugi kierunek natarcia poprowadzony został wzdłuż szlaków komunikacyjnych, głównie na osi z północnego wschodu, głównie drogowych. To m.in. efektem tej fazy inwazji były doniesienia o bombardowaniu i walkach strategicznie położonych miast Konotop, Sumy, Ochtyrka. Wszystkie były ostrzeliwane z powietrza, ale najmocniej ucierpiał oczywiście Charków. Wydawać by się mogło kiedyś oczko w głowie Rosjan, zamieszkiwany w dużym ułamku przez ludność rosyjskojęzyczną, siedziba wielu rosyjskich instytucji naukowych i kulturalnych. Rosjanie skierowali jednak rakiety nawet przeciwko mieszkańcom tego miasta. Trzeci kierunek inwazji, dla niektórych najbardziej oczywisty, dla niektórych najbardziej zaskakujący, ale na pewno najbardziej kluczowy, nie mógł się odbyć bez wsparcia Białorusi. To musi wybrzmieć. To dzięki udostępnieniu przez ten kraj swoich obszarów wojska rosyjskie mogły wedrzeć się na Ukrainę na zachód od rzeki Dniepr. Zarówno dzięki drodze P-35 prowadzącej do granicy w Czarnobylu, jak i P-37 prowadzącej do Aleksandrowki. Rosja próbowała zdobyć lotnisko w Hostomelu, by przyspieszyć inwazję na Kijów i zdobyć sobie przyczółek, np. dla mostu powietrznego. Ale Ukraińcy odparli te próby. Jednakże fakt jest taki, że Rosjanie zdobyli tereny na północny zachód od Kijowa, a pozostałe działania i walki toczą się o wejście do miasta od strony północnego wschodu. Stąd m.in. walki o miasto Czernichów, który stał na drodze tej części flanki. Rola Czarnobyla oraz mostów i dróg. Podczas inwazji wojsk od strony północnej media obiegła wieść o zdobyciu Czarnobyla, a dokładniej niedziałającej już w dawnej formie elektrowni atomowej. Mówiono o niebezpieczeństwie naruszenia np. odpadów radioaktywnych, ale pomijano fakt, że dominujące w tym miejscu wiatry zachodnie, i to w 70-75%,
zaszkodziłyby de facto nie krajom Europy, a Rosji, w przypadku naruszenia wspomnianych odpadów radioaktywnych. Ten medialny fakt przykrył drugi, moim zdaniem ważniejszy, geograficzny, że Czernobyl to po prostu miejscowość i to bardzo istotnie położona miejscowość leżąca nad rzeką Prypeć i posiadająca jedyny most w tych rejonach. To najważniejszy most tej części inwazji. Wszystko oprócz Aleksandrowki na zachód to głównie rozległe lasy, torfowiska i bagna poleskie. O tej porze bardzo trudne do przebycia. Więc zdobycie mostu w Czarnobylu i Czarnobyla gwarantowało Rosjanom swobodny przerzut wojsk na Kijów od strony północno-zachodniej. Druga sprawa, że Czarnobyl pozostał istotnym hubem dla zasobów wody pitnej oraz energetyki tego kraju, z uwagi na krzyżowanie się tutaj węzła sieci przesyłowych. W wielu innych miejscach Ukraińcy postanowili wysadzić kluczowe mosty, aby nie dopuścić do sytuacji z Czarnobyla i spowolnić armię wroga. Tak stało się m.in. w miejscowościach Teterew czy Demidow na rzece Irpień i najważniejsze, na całkiem niedawno wybudowanym moście w miejscowości Slawutycz. To kompletnie zablokowało Rosji ruch na linii wschód-zachód z uwagi na znajdujący się poniżej zbiornik kijowski. Dostęp od strony miasta Homel na Białorusi i tamtejszych dróg stał się więc w tym momencie krytycznie niezbędny. Pamiętajmy, że panowała wtedy odwilż i brak mocnego mrozu nie wiązał gleby na twardo. Obszary na północ od Kijowa mają bardzo wysoki poziom wód gruntowych. Wjazd na teren poza drogami groził ugrzęźnięciem czołgów. I tak się stało. To zdjęcie na przykład porzuconych pojazdów z okolicy Borodzianki zweryfikowane. Sojusznikiem Ukrainy więc jest odwilż i błoto. Położenie i szlaki do Kijowa. Choć wojska rosyjskie widziane były już na peryferiach Kijowa, w dzielnicach Obłoń, Trojeńszczyna, podkijowskim mieście Irpień czy Bucza, nie potrafiły zbliżyć się do serca stolicy Ukrainy, a wręcz zostały z niektórych tych miejsc wypierane, jak na przykład wczoraj z miejscowości Bucza. Okazuje się, że dla Ukraińców jest to bardzo, bardzo ważne. Ich naturalny sojusznik i anioł stróż drugi to rzeka Dniepr i jej dopływy, które skutecznie zrewidowały plany rosyjskiej inwazji od tej strony. Warto zwrócić uwagę, że Kijów jest europejską stolicą leżącą na brzegu największej rzeki przy stolicy kraju, dużo szerszej i potężniejszej od Wisły, w tym przypadku Warszawa, czy nawet Dunaju w środkowym biegu, Budapeszt, Belgrad. Na dodatek przepływa przez Kijów nie jednym, a 2, 3 korytami, a miasto ma szczęście leżeć głównie na jego zachodnim brzegu. Brak mostu powietrznego zarówno przez Hostomel, jak i lotnisko w Wasilkowie wymusza na Rosjanach ofensywy lądowe omijające bagna i doliny. Zarówno zachodnia, jak i północno-wschodnia jednak nie posuwały się tak szybko naprzód, jak wcześniej się wydawało. Ukraińcy wysadzili też mosty kolejowe i drogowe, które mogły pomagać w zaopatrzeniu armii wroga z głębi Rosji. Na przykład ten obok miejscowości Chladowyszcze nad Dnieprem. Armia rosyjska zaczęła więc bombardować stolicę Ukrainy, wymuszając na wielu mieszkańcach eksodus oraz schronienie się w ogromnym systemie metra. Warto dodać, że metro kijowskie to system kilkunastokrotnie większy od np. warszawskiego, a stacja arsenalna znajduje się bardzo głęboko, jest najgłębiej położoną pod powierzchnią gruntu tego typu stacją na świecie, 105 metrów. 5 dnia wojny pojawiły się doniesienia o wielokilometrowej kolumnie zaopatrzeniowej wojsk rosyjskich zmierzającej do Kijowa od strony zdobytych dróg z północno-wschodniej części kraju. W tym samym czasie zarówno NATO, jak i Unia Europejska i poszczególne kraje postanowiły zbrojnie wesprzeć Ukrainę sprzętem. Sprzęt ma być również w drodze. I być może ten element okaże się kluczowy w obronie Kijowa, ale miasto musi utrzymać wolność od strony południowo-zachodniej i zachodniej, bo właśnie
do tego fragmentu Kijowa biegną najbardziej kluczowe pod tym kątem szlaki komunikacyjne. Przy tej okazji warto powiedzieć sobie jednak jasno, gdyby nie sojusz Białorusi z Rosją, to wojska rosyjskie być może dopiero zabierałyby się do ataku na Kijów, ale od strony północno-wschodniej, a nie północno-zachodniej. Kierunki uchodźcze. To właśnie w kierunku zachodnim w pierwszej fazie oraz południowo-zachodnim w drugiej fazie udała się pierwsza grupa uchodźców z Kijowa i środkowej Ukrainy. Droga międzynarodowa E40 była zakorkowana na wielu kilometrach w stronę Żytomierza. Gdy na to miasto miały spaść bomby, wiele osób postanowiło ruszyć na południowy wschód do Berdyczowa, Winnicy, Chmielnickiego i dopiero później dalej w kierunku granic z Rumunią, Węgrami, Słowacją i oczywiście Polską. Głównie Polską. W kluczowym momencie kolejki do granic w Krościenku, Medyce, Korczowej, Hrebennem sięgały nawet 20-30 km. Wiele osób decydowało się pokonać drogę pieszo, przykładowo z Mościsk do Medyki było to 15 km. Wielu postronnych obserwatorów zastanawiało się, dlaczego spora większość uchodźców ruszyła prosto do Polski, a nie na Słowację, do Węgier czy Rumunii. Oprócz powodów ludzkich, czyli rodzin w naszym kraju, pomocy znajomych, powiązań zawodowych, był też aspekt geograficzny. Aby dostać się do przejść wspomnianych innych niż Polska krajów, trzeba było pokonać góry i karpackie przełęcze. Tam był o tej porze śnieg, spory mróz, gorsze, wąskie, śliskie drogi. Naturalnym wyborem okazała się więc tak zwana brama przemyska. O tym nie mówi się za bardzo w mediach, ale w serwisach informacyjnych z Użgorodu czy Mukaczewa dowiedziałem się, że również kilkanaście tysięcy migrantów wewnętrznych, czy też wewnętrznych uchodźców postanowiło jednak uciec przez Karpaty i schronić się na terenie Ukrainy, czyli u krewnych i znajomych w regionie Zakarpacia. Szacuje się, że w ciągu pierwszych 7 dni inwazji z Ukrainy uciekło ponad 800 do 900 tysięcy osób, z czego połowa udała się do Polski, gdzie uzyskała bardzo szybko schronienie. Warto dodać, że drugi strumień migracji, głównie z południa kraju, przez region Budziaku, uciekł do Rumunii i Republiki Mołdawii. Ta przejęła ogromną liczbę zaledwie przez jedno przejście w miejscowości Palanka, gdyż separatystyczna Republika Naddniestrza, sympatyzująca z Federacją Rosyjską, zamknęła swoje granice. To z pewnością był i jest wielki wysiłek dla małej i niezbyt bogatej Mołdawii. Niemniej już dziś wiadomo, że Polska przyjęła największą w powojennej historii liczbę uchodźców wojennych w stosunku rocznym. Albania z Kosowa przyjęła 400 tysięcy uchodźców, Niemcy z Syrii i Iraku 441 tysięcy w 2015 roku. Nasz kraj jednak przyjął taką liczbę w zaledwie 7 pierwszych dni wojny. Z drugiej strony warto monitorować też ciągłość dostaw wspomnianymi szlakami komunikacyjnymi na linii Lwów-Kijów, gdyż zgromadzone po stronie białoruskiej oddziały, głównie z okolic Brześcia, mogą przypuścić ofensywę w celu ich złamania, a tak jak powiedziałem wcześniej, dostępność do południowej i południowo-zachodniej części Kijowa jest kluczowa. Morza i zajęte obszary. Wiele map poglądowych pokazuje, jakoby rosyjska inwazja była komplementarna z zajmowaniem ogromnych terenów i obszarów, które minęła. Należy te informacje brać z dużym dystansem, gdyż jednym potwierdzonym zdobytym miastem na razie w 7 dniu inwazji jest Chersoń. Pozostałe obszary należy wskazywać raczej liniowo niż pełnoobszarowo. Rosjanie posuwają się naprzód, zostawiając część armii w miastach, które kładą im silny opór. Nie wiąże się to jednak z inkorporacją czy zajmowaniem całych okręgów. Jasne jest dla nich, że zdobywanie dużych miast staje się priorytetem. Kijów się broni. Bohatersko stawia opór też Mariupol oraz ludność związana z elektrownią atomową Enerhodar nad zbiornikiem kachowskim. Z punktu widzenia kartograficznego nie można jednak pokazywać postępów armii rosyjskiej w tak bardzo obszarowym zakresie. Dlaczego Mariupol jest tak ważny?
Jego zajęcie pozbawiłoby kraj bardzo ważnego portu i znacznie osłabiło gospodarkę Ukrainy, łańcuch dostaw, również broni, a Rosji umożliwiłoby zaopatrywanie Krymu i Donbasu. Tutaj też znajdują się ogromne zakłady metalurgiczne, i to 2, oraz węzły kolejowe. W dniu 7 ludność Odessy przygotowuje się do potencjalnego desantu morskiego na ich miasto od strony Morza Czarnego. To tu, w pierwszym dniu wojny, narodziła się też nowa legenda o strażnikach z Wyspy Węży, zbombardowanych za niepodporządkowanie się rosyjskiej marynarce. Wyspa Węży nie znajduje się bezpośrednio przy Odessie, bliżej delty Dunaju. Ta skalista wysepka, wspomniana już nawet przez antycznych Greków, miała pełnić rolę ukraińskiego Westerplatte. I choć strażnicy okazało się później, że przeżyli, to jednak jako pojmani jeńcy. Zarówno ta historia, jak i konsekwentna obrona w rejonie Kijowa z pewnością dają Ukrainie ogromne zasoby wysokiego morale. Morze Azowskie de facto może stać się morzem wewnętrznym Rosji, a port w Mariupolu, nie daj Boże, odcięty od otwartego Morza Czarnego. Dlatego tak kluczowe wydają się dla Ukrainy teraz porty w okolicach Odessy, w samej Odessie, w Mikołajowie. W przypadku ich zdobycia Rosjanie faktycznie odetną Ukrainę od morza. Turcja zamknęła cieśniny Bosfor i Dardanelle dla rosyjskich statków, wspierając dodatkowo Ukrainę sprzętem, i wyraźnie opowiedziała się tym samym za jedną stroną konfliktu. Międzynarodowe sankcje duszą rosyjską gospodarkę. Wszyscy oczekują na wynik tych presji, choć Rosjanie w tej agresji nie pozostali sami. Rezolucji ONZ potępiającej inwazję nie poparły Białoruś, Erytrea, Północna Korea, Syria, a wstrzymały się m.in. Chiny i Indie. Znamienne.